Ende sian si Daud, sai unang mamohop ate-atem, mida aka pagjahati, jala unang mangibuho, mida aka si ulaun hajukingon, ai doras do nasida sabiot soron duhut-duhut, jala magmalosan nasida soron tubung ni duhut-duhut, sai makaposan tu Adonai maho, jala ulahon nadenggan, ingathon matanoi, jala radoti habuk juon, jala lomohon Adonai, jadi lehonon nama tuho pinangiro ni roham, pasahat madalan mutu Adonai, jala hapus ibana, asa ibana patureon. Jadi paulopon nama hati koranbu, songon hati rondoh api toronmi, songon tikos niari. Pasubu ma Adonai, jala ibana paima-ima, sai orang mohop oham, mina jolma na magdohak dalanna, mida bawa si ulaun gete-gete. O tapi rimas, jala tadikon mohop-mohop, unang sai hamohopon tu koham, ai lau tu najat dori. Ai sai na siap do sokot aka penjahati, alai sai na teanon ni aka na makaposi Adonai do tano isogot. Tokin nari, dang di sibe penjahati, jala ia ditikir ho inganana, dang becupang. Alai sai na teanon ni aka parlabohi do sogot tanoi, jala hahila sononna hinateak ni halameon, sai ditahii pagjahati do paktigori, jala dipatu kositi iponna dopak ibana, alai dekelekel Tuhani do ibana, ai diida do haroro ni arina. Diupat aka pagjahati do podang, jala disitak rehok siong nasidai pagadopon nadangol, dohot na pogos mamotong akan namburju mag pangalaho, hape ate-ate nasida sadiri do ditowat podang nasidai, jala aka ponggol do sio nasidai. Tagonan do nautik peniop ni paktigor, sian hamorau jong ditogop halak ditogop aka pakjahat. Ai aka ripuk do sogot botohoni aka pakjahati, alai ditokol Adonai do aka paktigori. Diboto Adonai do aka ari ni pakdidangi, jala saleleng ni leleng na do tean-teano nasida. Dang takamun murak nasida ditiki hagogotan, jala sai butong do nasida di mamasa ni halion. Ai sai na siap do sogot aka pagjahati, jala sobokon hajaraon ni ladang do aka musuh ni Adonai, sai nagabe timus do nasida muse. Marsali do pagjahati, hapedang digarar, alai marasi roha, jala dengan bahasa iyang ko paktigori, ai akan natinupak na ido tumeyan tano isogot, jala sai na siap do sogot akan natinoruan nai. Adonai do pahoton laka-laka ni bawa, jala dilahalo mohod do dalan nai. Tinggang pe ibana dada lau sorat, ai ditukal Adonai do tanganna, dakdanak au jolo, nunga pola matua au, dang dung do pe huida tading paktigo manang mangido-ido si pangaron pinopak nai. Sai magdengkan basa do ibana, jala pasalihosa kanup agi, jadi paghitian di pasu-pasu do pinopak nai, sumurut mahona sian najati, jala ulau na dengan asa maingen hos leding na, ai horong ni rohani Adonai mida uhum, jala dang tagamun tadi kononna akan na niasian na, sai ramotan na donasida saleleng-leleng na, alai anggo pinopak ni akan pagjahati, sai siap alai anggo pinopak ni pagjahati siap do sogot, teano ni aka paktigori do sogot tanoi, jala toktong do nasida maringanan disi. Amodaon habis suo do pamangan ni paktigori, jala maka taun uhum do dilanai. Di peop rohana do patik ni debatana, dang tagamun homordit akalakanai, semangonggop do pakjahat do paktigori, naing bunuon na ibana ditahi rohana, alai
dang tagawan lehonon ni Adonai ibana tu tangan na manang tung toruan na ibana di naona huhum ibana. Hapusi ma Adonai jala paihut-ihut dalan nai jadi patibulon nama ho tumean tanoi idai daunmu mahasisiat miaka pagjahat. Huida masada pagjahat na sumalin jala mana rubun ibana songon hau na rugun di hatu tubuan na. Jadi mamulu siba hape dang di sibe pola do hululu ibana hape dang jupang. Sai matahon na lidangi jala bereng na tikori ai sai hada meod do ujung ni halak si songoni. Alai sai siap do sogot aka pangalau si sudena pinopak niaka pagjahat pe siap do. Sian Adonai do iyango hatuao niaka pagtigor. Ibana do partano batoan nasida ditiki harogotan. Ditupak jala dipadu Adonai do nasida dipalua do nasida sian aka pagjahati jala ditupak nasida ai makaposan tu ibana do nasida.